Sport Center. Ibá DVR Ruáingga zubanot Ruáinggar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Abdul Hái, aijja 12 tarík August 2020, buidbar. Aijjar hóboror headline. Facebookor torfóttun mechanism teamor yó honókkada sóbut nóde bóli Nicholas Koumjianor boyan. Ruáingga ókkolé fúain bisar faibólla hórtal goijjé Indonesiar mazé. Bormar biyaror kompanittún fáida uddí híin golor rastar mazé zargói bóli Justice for Myanmar boyan. Arkanor búço saráñgottún becá-becí Ruáingga ókkol maárum óiye bóli Ruáingga ókkolor boyan. Korona váirasor dabairé Raciar torfóttun niyalai faijjé bóli Raciar presidentor elan. Hóboror details. Arkanor mazé Bormar zalem military ókkolé Ruáingga ókkolor uore zulúm goijjé dé híin hás goríyoré pablik ókkolé ducmon buijjé dé, kiyólla hoilé ze niki military uñsol tokkar zimmadar ókkol asé, ítarar torfóttun hate speech ókkol lekíyoré Facebookor through héndilla félaiyóre dectiyaré Ruáingga ókkolor ducmon banaiyé dé héndilla hate speech ókkolor ze niki military uñsol tokkar zimmadar ókkol ar Buddhist oinno dórmor ze niki tour ókkol asé, hítarar Facebookor accountor ze niki detail ókkol asé, híinoré Gambiyar torfóttun demand goijjé dé híanor mazé hás gorí Facebookor torfóttun dibolla inkar goijjé, ar dibá niki Amerikar kanun asé íbaré báinge fán óibo bóli hoiyóre héndilla hoiyé dé híanor mazé hás gorí zibá niki Facebook kompani asé híbaye hoódde zibá niki mechanism team asé híbar loiyóre duniyar kanun mutabek báinge dé ze niki zulúmkur ókkol asé ar hate speech ókkol asé dé híinoré rukónor mazé international mechanism team loi mili zuliyóre Facebookor torfóttun ham gorí zair bóli hoiyóre hoiyé dé híanolla bóliyóre media ókkolor torfóttun zibá niki international mechanism team UNor torfóttun banaiyé dé híbar uggúa Nicholas Koumjian hoóde híbar torfóttun sual goijjé dé héçe juab diyé dé ze niki Facebook asé hítarar torfóttun Bormar military ókkolor hélaf sóbut fottor ókkol aij foijjonto diyé dé nái, tarár loiyóre héndilla milmilat asé, hotábattára solér, aijjó diyé dé nái bóli hoiyóre Reuters Newsore juab diyé dé héttun zana giyé. Ar zibá niki mechanism team asé híbar torfóttun Facebookore hon torikar sóbut ókkol demand goijjé híinor babote sual goijjé dé héçe honókkada juab nóde dé hían zana giyé. Ar ze niki Bormar military ókkol asé hítara Facebook, Twitter, social mediare estemal goríyoré decór bútore héndilla fosad ókkol foida gorí genocideor zulúm ókkol goijjé, ar genocideor zulúmor hélaf sóbut fottor ókkol lagedde híanolla ICJ mazé daháibolla Gambiyar torfóttun demand goijjé dé hían kobul nógoré dé híanolla bóliyóre hás gorí ze niki Ruáinggar activist ókkol asé hítarar torfóttun héndilla joldittú joldi Facebookor torfóttun ze niki sóbut fottor ókkol asé íinoré bair gorí diyóre duniyar ze niki kanun asé híbaré maniyóre ar sóiyoré sáñti di genocideor hélaf action loibolla bóliyóre hás gorí duniyar activist ókkolé dorhás gorédde hían daházar. Ar zibá niki mechanism teamor uggúa Nicholas Koumjian hoóde híbar torfóttun hoódde añára ze niki Facebook kompani asé híbar loiyóre hotábattára solér, hítarar loi lagatar mocora solér. Añára acá gorídde Facebookor torfóttun héndilla ze niki duniyar kanunoré báinge dé sóbut fottor ókkol asé híinoré dibo dé hían añára acá gorír bóli hoiyóre mechanism teamor torfóttun hoiyé dé híanoré hás gorí zana giyé. Ar héndilla international kessú expert ókkolé hoódde ze niki Gambiyar de Amerika asé ítarar dormiyanor mazé héndilla taalukat bála nái dé híanolla bóliyóre ek decór héndilla mabalat ókkol ar decór mazé héndilla border cross gorí alliance nodé híanolla bóliyóre, nodedde híanolla bóliyóre tará dui decór dormiyanor mazé hás goríyoré milmilat goríyoré ham gorónnan zoruri óibo, kintu UN loiyóre milmilat asé dé híanolla UN loi héndilla cooperate goríbo bóli hoi Facebookor torfóttun hoiyé dé bóli hoi international expert ókkolor torfóttun hoódde hían daházar. Ar héndilla Ruáinggar uggúa organization Brook hoóde híbar president Tun Khin hoóde híbar torfóttun hoódde ze niki duniyar thíyar mazé Ruáingga ókkol hás gorí Arkanor bútore zulúm hádde asé hítarar zulúmoré foór goríbolla ar taráre sóiyi insáf dibolla Facebook ottú zodi jinosaidor hélaf sóbut fottor ókkol asé hoódde óite gilé híinoré híyalai diyoré héndilla zulúm goijjé dé hítarar hélaf ekcen loonor mazé ar insáfolla larái gorédde hítararé modot goríyoré zentará zulúmkur ókkol asé hítararé sáñza doonor mazé hás gorí Facebook or torfóttun modot gorí zaa foribóu buli hoiyóre hoiyé. Ar Facebook or torfóttun endilla sóbut fottor tákedde óite gilé Facebook e zeddúr modot gorí fare héddúr duniyar kanun mutabek larái gorónor mazé duniyar ektivist ókkolor fúañti modot gorí zaa foribóu buli hoi Mistar Thung King hoóde híbar torfóttun hoiyé. Ar Fortify Rights or torfóttun Chief Executive Director Matthew Smith hoóde híbar torfóttun hoiyé dé, ziín néki Facebook oré rikuwes goijjé híin jinosaidor sóbut fottor ókkol ar héndilla zibá néki Communication and Data Secure Law buli hoi asé dé híbaré báñgi no zaibóu dé híanolla Facebook or torfóttun nodibóu buli hoi héndilla bána gorédde hían noóibou, insánoré insáf doonor mazé ar duniyar kanunoré báñgi dé hítararé sáñza doonor mazé Facebook or torfóttun intarnecenal loyar ókkol loi mili zuli ham gorí zaa foribóu buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. IPRD hoóde hían. Ar héndilla Bormar militari ókkole hás goríyoré Bormar bútore jinosaidor zulúm ókkol gorédde híanolla bóliyoré ziín néki militari fain gorédde kompani ókkol asé hítararé dec bidecór torfóttun ziín néki kompani asé hítara mili zuliyoré ham gorí tarár uore fáida tuli di fáida híin loiyóre komzur ókkolóre zulúm gorónor mazé hás goríyoré bidecí kompani ókkolór torfóttun modot gorédde ar héndilla fáida tuledde híin golot rastar mazé zargói buli hoiyóre Justice for All or torfóttun héndilla hoiyé dé hían zana giyé. Ar zibá néki Bormar bútoror militari Upain Limited or dá Japanor Yamaka kompani hoóde tará dinuwá miliyóre Kiri buli hoiyóre zibá uggúa néki Myanmar Brewery Company buli hoi kúille híba mazé hás gorí 2020 Epril macót foijjonto 35 lak foijjonto dholar fáida óiye buli hoiyóre héndilla kompanir torfóttun elan goijjé dé híanoré Justice for Myanmar torfóttun hoiyé dé híanoré zana giyé. Ar zibá néki Myanmar Brewery Company asé híba mazé hás goríyoré zibá néki militari Upain Limited asé híbar torfóttun 49% héndilla borát ar zibá néki Japanor Keiin kompani asé híbar 51% borát dé híanolla bóliyoré héndilla ziín néki tará mili zuliyoré ham gorí fáida gorí diyoré militari ókkole thiañ híinoré komzur ókkolór uore zulúm goríbolla átiyar ókkol kinedde híinot hás goríyoré Japanor torfóttun modot gorér fán ór buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla jinosaid gorédde híinor mazé dec bidecór kompani asé dé hítarar torfóttun thiañ loiyóre modot gorédde híin rukí dibolla hás gorí dorhás goijjé dé hían zana giyé. Ar ziín néki militari zimmadar ókkol asé hítarar torfóttun hoódde ziín néki Bormar héndilla militari kompani ókkol asé hítararé dec bidecór luwa kuáñiye oganaizécon ókkolór torfóttun kéngua gorédde híinoré añára héddur nobáfi, kiyólla hoilé ziín néki Bormar Upain Limited ók yáto koporecon ók yáto honókkada códori ók gorédde híin beggín kanun mutabek gorédde. Ar ziín néki códori ókkol gorér códori híinottún ziín néki thes ókkol asé híinoré hókumotoré diyoré gorédde. Ar héndilla fadde ziín néki fáida ókkol asé híinoré hás gorí insánor hók ókkol báñgibolla bóliyoré héndilla estemal gorídde noó. Ziín néki militarir femili ókkol asé hítarar zindigi bála ófan hás goríyoré estemal gorídde. Ar ziín néki insánor hókkor maamela asé híinor mazé goijjí dé nái. Ar ziín néki duniyar NGO ókkol asé hítara eddhíkka goríyoré moncá mozin alok gorí bonnai gorédde buli hoiyóre militarir torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Zomi Thong hoóde hítar torfóttun hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla Keiin hoóde kompani íbar torfóttun torfóttun Ubain Limited loiyóre taalukat siri felaileyó zibá niki biyaror kompani asé híbar torfóttun hás gorí honókkadar nuksan óibo de nái, ar ziín niki biyar nicá banaibár torika ókkol asé de híin ammare hás goríyoré teknikal problem ehatkana óile óit fare, kintu ek bosóror bútore híino uzu ói aizaiboi de híanolla honókkada military óre nuksan foribó de hían dahá nozar buli hoiyóre Bormar bútoror Tenga Mahabihar membor Tin Tuen U hoó de hítar torfóttun hoiyé de híanoré hás gorí zana giyé. Ar ziín niki Bormar military ókkol asé hítara códori ókkol hás gorí Bormar mare zedún niki dhoóñr dhoóñr códori asé híinoré fain gorí felaiyé, ziín niki pablik ókkol asé hítararé hás goríyoré mozbut gorí honókkada códori goittó noder híanolla pablik ókkoloré gorib goríyoré military ókkol becá-becí tuañgor ói zargói de hían hás goríyoré dahá zar. Ar tuañgori híinoré basaibólla military power zibá asé ibáre yó mozbut gorá foribó de híanoré hás gorí dahá zar. Héndilla Novemboror 8 taríkka zibá niki Bormar general election óibo, híba mare bút di faribó de hítarar sarángoré nam mutabek héndilla fara fara zaiyóre hagos ókkol mari diyé de híin ammare becá-becí Ruáingga ókkol bútor sarángorttún goli giyé goi buli hoiyóre Arkanottún kessú Ruáingga ókkole héndilla midiya ókkoloré hoiyé de hían zana giyé. Héndilla Aikkafor mare, Butidhongor mare, Mongdor mare, Ratidhongor mare zedún niki Ruáingga ókkol asé hítarar hás goríyoré 2010or mare, 2015or mare héndilla bút di faijjé de hítarar sarángor becá-becí goli giyé goi buli hoiyóre hoiyé de hían zana giyé. Héndilla bútor sarángorttú zodiyoré hókumotor torfóttun gali féle dóite gile héndilla decítta hók ókkol asé de híinottúno hás goríyoré marum ói zaiboi buli hoiyóre zibá niki Aikkafor Sakkifarar Umi Naing hoó de híbar torfóttun midiya ókkoloré hoiyé de hían zana giyé. Ar ziín niki Bormar hókumot asé ítara 2010ot, 2015or mare héndilla bút dibolla diyé, ar ba 2015or mare kessúre héndilla koumor dá dórmo forok goríyoré bút dito node, kintu 2015or mare héndilla 2 lak foijjonto Ruáingga ókkol Aikkafottún bút di faijjé de héndilla becá-becí asé, ehóno 2 lakor uore bút dibar héndilla asé, kintu sarángor mare héndilla kessú no aiyé. Ziín niki Mog ókkolor fara ókkol asé híinor héndilla gór mutabek, kintu sarángor mare ziín niki 18 bosór furaiyé hítarar híin hás gorí beggílin aiccé buli hoi Ruáingga ókkole hoó de hían dahá zar. Ar héndilla zibá niki Arkanor Dimokresir dá Luwa Akkuayer partir atthúyemu Cósu Ong hoó de híbar torfóttun hoiyé de ziín niki héndilla bútor saráng ókkol no aiyé, nam ókkol no aiyé, híinoré arekbar héndilla hón goríbolla, arekbar híinoré dháli dibolla bóliyóre zibá niki Election Commission asé híbaré añárar torfóttun ceñçí diyóre hoiyé. Ar zibá niki Bormar State Councilor ar ziín niki Kakoyé Uzi Thana asé ar héndilla president asé de ítararé hás gorí ceñçí ókkol leikké buli hoiyóre hoiyé de hían zana giyé. Ar ziín niki Mongdu, Butidhong, Ratidhong asé híyére Ruáingga ókkolor ziín niki bútor saráng asé híin hás goríyoré no aiyé de híanolla bóliyóre añárar torfóttun hían dorhás goijjé buli hoi hoiyé de hían zana giyé. Ar zibá niki Arkanolla bóliyóre héndilla Election Commissionor torfóttun mokoror goijjé de Ugada Torin Tueng hoó de hítar torfóttun hoiyé de héndilla Arkanor mare becá-becí bútor saráng ókkol aiccé de nái híanolla bóliyóre añára yar age góre góre zaiyóre intu saráng mutabek héndilla saráng goríyoré loiyé de aiccé híin mutabek añára diyé de héndilla oinno farar mare giyé honímikká berai di giyé hítar age no tákile no táibo de híinoré arekbar dibolla bóliyóre héndilla e macor cúkkubar din akéri diyóre héndilla thaim diyé. Ar híba mutabek de dóite gile aidde mac óite óite héndilla beggílin pawon goré fán añárar torfóttun goríyoré zaiyum buli hoiyóre hoiyé de hían zana giyé. Ar fottí fara fara zaiyóre arekbar híinor sarángó goríyum buli hoiyóre Arkanor Yekopé Commissionor Ugadar torfóttun hoiyé de hían zana giyé. Kintu ziín niki Mongdu, Butidhong, Ratidhong asé híinor mare ziín niki MP ókkol ar héndilla lueddo kuzule ókkol asé hítarar torfóttun bút loibolla ehón Arkanor mare aiyé de hían dahá zar. Hítarar torfóttun héndilla bút dibolla bóli siyungor de hér éçe bútore tarár torfóttun ziín néki kaád ókkol, meponding kaád ókkol dóijje híinor mazé hás gorí tará Bangali buli hoóiyoré loiyé né, náki Kola buli hoói loiyé, náki Ruáingga buli hoói loiyé, náki Muslim buli hoói loiyé, híanoré hás goríyoré fottí uggúa bút diba de ar héndilla síyun goróde boiçókor mazé házir óiba de hítara sual goríba buli acá gorír. Kiyólla hoilé hítarar torfóttun Bangali buli hoóiyoré hás gorí síyun goríbou. Kiyólla hoilé hítara Bangali nohoileyó beggúnor bút ókkol faibólla Ruáingga buli hoói héndilla fara fara zaiyoré bóñr ókkol dileyó fare, kintu hítarar ziín néki kaád ókkol asé híinor mazé zodi Ruáingga ódde óite gilé tará Ruáinggalla buliyoré hás gorí tíaiyé de yían dahá zaibou. Kintu Bangali buli hoóiyoré leká táke de óite gilé tará ziín néki héndilla síyun goríbou, Ruáingga Arkanot asé de híin beggúnoré Bangali banaibólla héndilla hókumotor modot goré de híanoré yó hás goríyoré dahá zaibou de híanottún beggúne úñciyar tákiba buli acá gorír. Ar héndilla duniya thíyar mazé uggúa biyaram solodde, zibá néki korona vairas Covid-19 buli hoói asé de híbar dabairé aij foijjonto honó decóttun banai nofaré de híanolla buliyoré héndilla ziín néki bitu pawar ola dec ókkol asé hítara zar fóte tete dua di gorí banaiyoré nizor decór nam goríbolla héndilla saintis ókkole kucíc gorédde. Héçe bútore foóila sáatot Raciar torfóttun hás gorí zibá néki korona vairas asé híbaré kakoisé asé íbaré niyalai faijjé buli hoiyé, ar 2 macór bútore híinoré estemal gorá dec thíyar mazé cúru goríbou buli hoóiyoré zibá néki Raciar president Vladimir Putin hoóde hítar torfóttun midiya ókkoloré dhairek muúntu aiyóre hoiyé de hían zana giyé. Ar héndilla dabai niyalaiyé de híbaré hás gorí Raciar presidentor zíyor óre yó estemal goríyoré thes gorí saiyé buli hoói hoiyé de hían zana giyé. Ar héndilla Oktobor macór mazé hás gorí cúru gorí dabai híbaré agagura estemal goríbolla hókumotor torfóttun furafur entezam gorí félaiyé buli hoói Raciar presidentor torfóttun hoiyé de hían zana giyé. Ar Raciar torfóttun uggúa dabai niyalaiyé híbaré hás goríyoré ziín néki héndilla duniyar risarcar ókkol, héndilla saintis ókkol asé, hítarar torfóttun hoóde héndilla kompletli saik gorí nosaiyóre dabai híbaré beggúnor uore estemal gorónnan sóiyi torika noóibo buli hoóiyoré hoiyé. Ar héndilla hefazoti entezam beggúnor héndilla zindigi basai faribóu de hás gorí dabai híbaré duniya thíyare zendilla néki rasta ókkol dahái diyé híbaré hás gorí mani zaibolla World Health Organizationor torfóttun hás gorí dorhás goijjé de híanoré zana giyé. Ar dabair híbar nam diyé de Sputnik V buli hoóiyoré. Ar dabai híbar namoré arekbar héndilla mocora gorí dibolla buliyoré WHO torfóttun goto mongolbare Raciar hókumotoré hoiyé de híanoré yó zana giyé. Ar héndilla manúic ókkoloré bec bec goríyoré híbaré estemal goríbolla hókumotor torfóttun ejazot diyé de hían héndilla zibá néki torika ókkol asé, dabai uggúa niyala foré de óite gilé januaroré estemal goríbou, ar kessú estemal gorí baade manúic ókkoloré estemal goríbolla hás gorí thes goijjá óiyoré kessú thaimot dá deri nogoríyoré héndilla boçór goríyoré gorédde híanot becá bicí héndilla thes gorónor golti ókkol óit fare buli hoóiyoré hoiyé. Ar héndilla duniya thíyar mazé mochúr óiye de Covid-19 dabai mazé sóuwa foijjonto héndilla dabai niyóille de héçe Raciar ibá yó héndilla mochúr óiye. Ar duniya thíyar mazé zibá néki Covid-19 asé híbaré hótom gorí félaibolla buliyoré hás gorí 1000 foijjonto héndilla kompani ókkolor torfóttun dabai ókkol niyalai héndilla thes goijjé de asé, honó uggúa loi hás gorí kamiyab no. Kintu zibá néki Raciar torfóttun dabai niyalaiyé híbaré hás gorí 2021 foijjonto héndilla entezar gorá foitto, kintu ziín néki Raciar torfóttun héndilla dabai niyalaiyé híbaré hás goríyoré Sputnik buli hoói global hísafe nam diyé de híanolla buliyoré héndilla duniyar mazé foóila sáatot Covid-19or héndilla dabai niyalai faijjé de buli hoóiyoré Raciar torfóttun nam diyé. Ar héndilla dabai híba loiyoré hás gorí Raciar mazé becá bicí kamiyabi ókkol faiyé. Ar héndilla becá bicí Korona vairas faraiyé dé biyaraimma ókkol endilla gom óiye buli hoiyóre hoiyé. Ar zibá niki endilla Raciyar president ziyé asé híbaré endilla dabai maijjé dé héçe foila sátot ekkána goríyoré zor uiththé, ar bar mare héttun aró homi giyégoi, ar bar mare ebbe edda no uçé, híba sáf gorí gom ói aigiyói buli hoiyóre Raciyar presidentor torfóttun midiya ókkolor muúntu hoiyé dé yían zana giyé. Ar Raciyar presidentottú endilla zi duwá asé héçe bútore uggúar nam óilde Mariya ar uggúar nam óilde Katerina, kintu zi hunnúare dabai goijjé dé yían héndilla hás gorí kúliyóre no hoó dé yíanoré yó zana giyé. Ar héndilla Raciyar torfóttun dabai niyalaiyé dé híba mare héndilla western country ókkol ar de niki European Union odda Amerikar ze niki huk fara de dabai ókkol niyala de hínor babote elómdar ókkolor torfóttun hoódde endilla furafur test nogoríyoré hókumotor torfóttun agagura estemal goríbolla hoódde híanoré becá-becí andecá ókkol asé buli hoóiyoré midiya ókkolor mare lekédde héttun zana giyé. Ar zibá niki Raciyar torfóttun héndilla zeén niki Raciyar uñsol tokkar héndilla dabai ókkol niyala de kompani ókkolor héndilla managing director ókkol milaiyóre uggúa héndilla appúe banaiyé dé ektu buli hoói asé dé híbar torfóttun hoiyé dé dabai híbaré héndilla bec pablik ókkolor uore estemal gorónor agottún zibá niki 3 lombóror test asé híbaré hás goríyoré gorí baade pablik ókkolor uore estemal goillé gom óibo buli hoóiyoré hókumotoré dorhás goijjé. Ar hoitto sózon foijjonto manúic ókkolor uore test gorí baade 2 lombóror zibá niki test asé híbayé bair gorí baade héndilla hókumotor torfóttun dairek héndilla pablik ókkolor uore estemal goríbolla dorhás goijjé dé. 3 lombóror zibá niki test asé híba baki táigileyó híba hámoká gorí baade pablik ókkolor uore héndilla dabai híba estemal goríbolla ejazot diya foribó buli hoói hoiyé dé yían zana giyé. Kintu duniyar thíyar mare zibá niki korona vairas Cinar torfóttun niyóille dé vairas asé híbar zoriya becá-becí héndilla sífuaye nuksani ókkol óiye ar manúic ókkolor janor hótora óiye ar héndilla hár ekkán zagar mare becá-becí nuksan óiye dé yíanolla global crisis buli hoóiyoré UN or torfóttun fáisala goijjé dé yíanoré yó hás gorí zana giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó dé yíanolla becá-becí cúkuriya. Añára Ruáingar hóbororé lagatar muúntu saito mone hoódde dégile añárar YouTube channel ot subscribe goró, Facebook page ot like goró, Twitter ot follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment gorí hoibá buli acá gorí. Añárar hóbor gín ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde dégile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.